Kalu Zohor lambat lagi baru masuk. Maye tagi-tagi dekat-dekat nga Asa, cucuk nga Asa lu doh. Kade-kade Asa, nati dekat-dekat nga Maghrib, duk wak kijo, tak ado wak kijo, Nabi sudoh kijo lu. Kalu kito duk setaro ni, ibu bapo tak dok kiro lah ore Petani ko, ataupun ore Malaysia ko, ore Indonesia, kalu kito duk lagu ni, makno kato kito tak dapat meningkat di dale hidup, tak dapat meningkat di dale gapo, di dale rezeki, tak dapat meningkat di dale kijo buat kito. Kerano Nabi kato, "As-salah miftahur rizki," satu hadis. Semaye ni pitu rezeki. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، فقال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحيا سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة. اللهم اجعلنا من المأذونين في التعبير، واجعلهم من المأذونين في السماع. اللهم اجعل قلوبنا نقية تقية صافية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما نافعا. اللهم زدنا علما نافعا. اللهم زدنا علما نافعا، وزدنا فهما وعقلا وأدبا. اللهم أحينا بحياة العلماء. اللهم أحينا بحياة العلماء. اللهم أحينا بحياة العلماء، وأمتنا بموت الشهداء برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salam berhormatnyo kepado Tuan Imam dan Khatib Bilal, dan pulok kepado kamake-kamake 12 yang ado di Kampung Tok Nah ni, dan kepado ketuo-ketuo daripado Tok Kemeni, Tok Nebe, ataupun daripado Nayok Oboto yang ado di kawase ni, dan pulok kepado yang berhormatnyo daripado ustaz kito, dan rake-rakenyo daripado kaum ibu yang datang daripado Malaysia, yang sayo hormati dan sayo sanjung tinggi kepado semuonyo, denge tak seko-sekonyo, denge taufik hidayah Allah Subhanahu wa Taala pado male ini, sayo buleh bertemu denge kaum-kaum bapok dan kaum ibu yang datang daripado Shah Alam doh. Jadi sayo pun tak dok seko jugok, tak dok seko, tak dok pikir, tak dok atau nok buleh temu doh. Ni salah satu taufik hidayah pado Allah. Dan sayo bersyukur sangat-sangat kepado Allah Subhanahu wa Taala yang beri peluang pado sayo pado male ni, buleh mari duk di dale masjid Tok Nah ni, lagi pulok buleh bertemu denge kawe lamo sayo, Tok Ime ni, kawe lamo. Tapi dio lapis adik sikit, maso duk belajar di Dalo dulu, dio lapis adik sikit. Kito lapis abe sikit. Pah tu kito tinggal sano, yo gi ngaji Padang Pusu, ambo ni gi ngaji di Syria. Tubik daripado Dalo gi Syria lebih kure dekat hapirnyo 10 tahun lebih kure, balik mari tu lebih kurenyo dekat-dekat hapir 12 tahun, kelik mari duk di Pondok Pong Jawi. Ambo nok taaruf sikit, sayo ni namo Muhammad Fikri bin Haji Abdullah. Jadi latar belake ambo ni belajar di Pondok Dalo. Ambo ni anok butir Dalo, anok murid Dalo. Ambo tubik Kuala Mukim tu lebih kure umur 14. Pah tu masuk di Dalo tu, tubik daripado Dalo tu lebih kure umur 25. Tubik 25 gi sambung belajar di luar negeri. Kelik mari tahun 2011. 2011 tu kito balik mari. Kelik bangun nah buko ataupun kelik bangun bekah hok ayoh. Nah, kerano ayoh ambo ni, ayoh sayo ni, yo satu tok guru lah dulu buko pondok dulu di kawase Melayu Bakok. Pah tu bagi kakok bapok dan ibu nah, kalu kito lalu kawase Melayu Bakok, kito mari daripado Betong ko, daripado Betong, turun mari tu sapa di Cabe Pak Melayu Bakok tu, yo kawase tu hok pondok banyok lah zame dulu. Pondok kawase tu sajo tu lebih kure dale 10 buoh. Tapi lo ni tu hok tinggal lagi hok pondok sungguh tu ado duo, tigo, empat buoh tu, hok tu jadi sekoloh duo aliran. Nah. Jadi alhamdulillah, sikit sebanyoknyo. Jadi munasaboh kito ma'al hijroh ataupun munasaboh kito tahun baru Islam 1445 daripado hijroh Nabi sallallahu alaihi wasallam, lagi pulo Nabi yang sebenarnyo dan katonyo Nabi sallallahu alaihi wasallam pado satu hadis katonyo dah, "Innamal a'malu binniyat," daripado hadis Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Nah, Nabi ado sabdo daripado satu hadis, hadis yang bersangkut dengan al-hijrah, yakni tahun baru Islam. Jadi kito di sini tu kalu tahun baru ore ugamo asing, puok kito ni golek ke besar lah. Nah, tahun baru ปีใหม่, sini panggil ปีใหม่. Kalu di Malaysia yo panggil tahun baru dah. Kalu kito sini panggil ปีใหม่ Sie, ore panggil bule มกรา, bule 1, golek ke kito tu besar dah. Besar dan kade-kade ore Islam kito sendiri, Melayu kito sendiri pun dah, ado jugo dah. Tapi alhamdulillah pado tahun ni kito tengok kepado nah, tepak kito di Betaning lo ni, banyoklah anak-anak male, ado ma'al hijrah, ado lah tok guru, ado penceramoh, setiap male duk wi ceramoh tetengek ma'al hijrah. Masalah sambut tahun baru Islam, kerano tahun baru Islam ni dikatakan satu perkaro yang patut kito ingat peristiwo Nabi sallallahu alaihi wasallam, nah, pernah berhijrah daripado kota Mekah mari kepado, nah, kota Madinah. Jadi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ambo nak baco satu hadisnyo, an Amirul Mukminin Abi Hafsin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, qal, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kana hijratuhu ilallahi wa rasulih, fa hijratuhu ilallahi wa rasulih. Wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha, fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Rawahu Imam al-Muhaddithain, ialah Abu Abdillah Bukhari dan pula Imam Muslim. Jadi, kito pado tahun baru, ibu-ibu dan bapa hadirin hadirat, dah. Jadi, pado tahun baru Islam ni makna hijrah. Kemudian dalam makna hijrah, arti hijrah ni makna berpindah. Berpindah ni makna kato asal makna daripado lafaz Arabnyo al-intiqal min makanin ila makanin akhar. Yakni kito berpindah daripado satu tempat kepado tempat yang lain. Seperti Nabi kito berpindah daripado kota Mekah gi pado Madinah, itu makna al-hijrah. Makna berpindah, semacam ibu-ibu kito, ayoh-ayoh kito, hari ni duk di Malaysia, kemudian hijrah mari kepado Betaning. Ini makna al-hijrah daripado hajara yahjuru hijratan. Tapi pasal makna al-intiqal, makna berpindah. Tapi dalam arti kata hijrah ni banyak isinya. Dalam hijrah ada makna berjuang, makna al-mujahadah. Dalam al-hijrah ada makna al-ukhuwah, makna kasih sayang. Dalam al-hijrah makna ada as-sahabah. Ha, ni tengok ni. Jadi, kaum bapa dan kaum ibu, hadirin hadirat mari datang daripada Malaysia, datang ke sini makna al-hijrah, yakni berpindah daripada satu tempat mari pada satu tempat. Di dalam arti kata al-hijrah ni ada makna kasih sayang. Ada maknanya silaturrahim, hubung satu sama lain di antara kita sama-sama Muslim. Semacamnya kita kata orang yang duk di Mekah, maka berhijrah gi kepada Madinah, maka di situ timbul kasih sayang. Timbul al-ukhuwah, ayat katanya, ba'da a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaikum. Sadaqallahul azim. Allah Subhanahu wa Taala firman kata, "Innamal mu'minun," sesungguh orang-orang yang beriman, orang yang ada ime, yang mengaku la ilaha illallah dengan lidah, la ilaha illallah dengan apa? Al-iqrar bil lisan, at-tasdiq bil qalbi. Ni orang beriman. Makna orang ada kalimah la ilaha illallah, dia ikrarnya dengan lidah dan dia tasdiknya dengan hati. Kemudian orang yang ada iman ni Allah Taala kata ikhwatun, yakni persaudaraan. Saudaro ketiko ni, saudaro nisbah ibu bapok ko, nisbah titih barih ko? Dok. Yakni saudaro ketiko ni ore panggil fiddin, yakni pado ugamo. Ha, tengok kito kato, ha, demo duk sano, ibu bapok duk di Shah Alam, mari sini tujue gapo? Tujue nok hubung kalu kiro mari adik-beradik, dok. Ibu bapok tulah, mok tulah, dok jugok. Adik-beradik tulah pun buke jugok. Tapi mari kerano ugamo. Kerano din. Kerano ugamo. Pah tu, makno kato Nabi sebut kato ore musafir tu, apabilo yo safir mari, doa yo satunyo Allah Taala terimo. Allah Taala kabulkan doa ore musafir. Dah. Ha, sebab tu ore safir ni besar. Ore berhijrah ni besar. Nabi kato pado sepotong hadis katonyo, "As-safaru qit'atun minal azabi." Bermulo safir itu ialah satu potonge daripado keseksaan. Sekso dok? Dale safir lengoh lah atah kereto berjam-jam dah. Duk atah kereto berje-je. Lengoh kaki sapa bekok turun duk gosok, gosok duk luruk dah kan. Ha, susoh dok? Kade-kade duk atah kereto raso nok kecing, kade-kade atah kereto raso lapa, kade atah kereto raso nok gi qada hajak deh. Kade-kade atah kereto raso penat turun mari, raso pening-pening kepalo. Sebab tu Nabi kato, "As-safaru qit'atun minal azab." Bermulo safir, perjalane jauh ni ialah satu potonge daripado keseksaan. Sekso dok? Sekso. Susoh, lengoh, penat, tido tak cukup, biaso tido rumoh talembek teba-teba ni, mai tido atah kereto sakit tekok-tekok, kade-kade keno duk beluruk ngan minyok panah, sakit tekok. Sekso dok? Sekso. Sebab tu di dale keseksaan ini, Allah Taala wi rukhsah. Allah Taala wi kemudahan bagi ore safir duo marhalah. Marhalatan, buke satu marhalah. Duo marhalah ini ialah kesetengoh daripado ulamo letoknyo, kalu perjalane sekare 96. Hok ni di atah qaul yang muktamad. Kato setengoh 94, kato setengohnyo 82. Ini di atah, di atah perkataan yang dikatakan oleh ulama. Tapi kalu kito ambik qaul yang kuat, qaul yang muktamad, qaul yang kuat, yang rajih daripado ulamo, 96 kilo, ini duo marhalah. Apo makno duo marhalah? Yakni uto bereti minum air tigo kali di dale pade pasir. Ini murad dengan marhalatan. Apo duo marhalah? Yakni uto bereti minum air tigo kali. Kerano uto ni satu binatang yang sangat sobar. Binatang yang sangat sobar. Tengok ketiko kito gi Mekoh, tengok uto di tengoh pade pasir, dio sangat sobar. Pah tu uto ni dio buleh minum, pah dio minum, buleh taruh air dale perut dio ni, sapa beledi dale perut dio. Ketiko dio jale. Jale, jale, jale. Buleh dio taruhkan air di dale perut dio ni, masonyo seminggu. Ha, sebab tu dio jale, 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 dio bereti sekali, dio minum air, dio sembur air atah belake dio, nok wi sejuk. Dio berjale pulok. Makno kato di dale tigo kali perhentie, tigo kali bereti uto minum air ni, itu ore panggil duo marhalah, lebih kure kalu kilometernyo 90 ni, ha, mako ketiko ni Allah Taala wi rukhsah, apo, wi lesen, wi kemudahe bagi ore safir buleh jamak serto qasar. Buleh jamak serto qasar. Asalnyo semaye azimatun. Di dale hukum fiqh dan usul fiqh ni, azimah. Mano azimah? Semaye hok 4 rakaat. Ha, ibu bapok deh, ibu-ibu, ayoh-ayoh, ambo tok seh kecek semak nah, ore Malaysia ni lebih tahu pado ambo lagi. Tapi ambo nok kecek sekadar sepintas-sepintas lalu hok kito mari doh, dale keadaan kito musafir dan kito berhijrah. Apo tujuan hijrah? Apo erti hijrah? Al-hijrah ado makno al-ukhuwah, al-hijrah ado makno mahabbah, al-hijrah ado makno kato al-mawaddah. Dale al-hijrah adonyo as-silah, silaturrahim. Dale al-hijrah ado al-mujahadah. Kemudian dale al-hijrah ni, dengan sebab hijrah ni besar dan musafir ni pun besar, di dale asalnyo Allah Taala turun mari kato, "Aqimus salah." Semaye oleh kamu, hei orang-orang beriman. As-salata, banyak ayat ni, aqimus salah. Dan setengoh ayat ni, aqimis salah. Ha, aqimis salah tarafayin nahar wa zulafan minal lail, innal hasanat yuzhibnas sayyi'at. Banyak ayat. Ayat suruh kito semaye. Tapi dale ayat semaye mari tu kato semaye empat. Semaye tu duo, semaye tu tigo, semaye sat ni tu empat, tigo. Sapo dio duk suruh pulok tafsir ni? Ini hadis yang mari menyato tu semaye bek mano. Semaye peseng mano. Mu semaye maghrib tigo rakaat, mu takbir bek mano, peseng mano. Mek semaye lagu mano. Hok ning Nabi dan hadis yang menerangnyo. Kemudian bagi kito ore hijrah ni, hijrah daripado Shah Alam, mari kepado Petani, mari pado Kota Baru main. Ore panggil Kampung Tok Nah ni. Ini makno yang arti besar. Makno hijrah ketiko ni ado makno silaturrahim, hubung silaturrahim satu samo lain. Dan dale al-hijrah ketiko ni ado makno al-mahabbah, ikat kasih sayang, erat kasih sayang. Di dale al-hijrah ni jugo ado al-mawaddah, makno kasih sayang, erat kasih sayang di antaro satu samo lain. Makno arti kato besar sangat, Tuhe suko. Innallaha yuhibbut tawwabin. Innallaha yuhibbul mutatahhirin. Lepah tu, innallaha yuhibbul mu'minin. Tuhe kasih pado ore bertobat, Tuhe kasih kepado ore-ore beriman. Kemudie hijrah kito kecek azimah asa maye, mari empat rakaat. Empat rakaat maye Maghrib tigo. Tapi Maghrib jange duk kosa nah, kosa Maghrib sekali. Subuh pun kosa wak sekaat. Ni mazhab mano tak tahu deh. Dari mano mu kosa subuh? Ha, kosa. Kenapo? Kawe sape? Wak sekaat. Maghrib wak duo. Hak ni tak leh kosa, subuh denge Maghrib tak leh kosa. Lepah tu asa mari hukumnyo azimatun ialah empat rakaat. Tapi denge sebab kito ore musafir, cukupnyo duo marhalah, mako Allah Subhanahu Wa Taala wi kemudahan kepado kito, yakni buleh kitonyo kosa sertonyo jamak. Di dale mazhab Syafi'i kito, bukan Hanafi nah, mazhab Syafi'i. Kito bicaro Syafi'i dulu. Sebab kito kebanyakke Malaysia dan Thailand, lagi pulo Fatani, lagi pulo Indonesia, semuo ni banyak bermazhab Syafi'iyun. Ore panggil Syafi'iyul mazhabi. Ore panggil Imam Syafi'i ni kato mazhab kito. Imam Syafi'i tak dok doh ore yang bijak, kito dengar belako cerito Imam Syafi'i. Nah, kito duk mazhab Imam Syafi'i, nok wi sikit kato kito ni duk mazhab, duk minungnyo jale ni bagi Imam Syafi'i, dale semaye kito, dale zikir kito, dale mik semaye kito, dale ketiko duduk kito, dale masalah munajat kito denge Allah, kebanyakke kito ore di wilayah ni duk berpege denge mazhab Syafi'i. Kalu kitab fiqh ahli, kitab Munyatul Musalli ataupun kitab-kitab yang lain daripado Furu'ul Masail, daripado kitab Syekh Daud dah. Kemudie dale semaye kito ibu bapok, buleh gapo? Jamak. Buleh kito kosa. Lepah tu kalu mazhab Hanafi, yo buleh jamak sajo, tak leh kosa. Ha, yo buleh gapo? Yo buleh kosa, tapi yo tak leh jamak. Mazhab Syafi'i kito, apabilo cukup duo marhalah ini, nah, bagi ibu bapok mari jauh ni, yo buleh serak doh daripado ustaz-ustaz kito, mokcik kito, pokcik kito mari jauh ni, serak yo buleh kosa dan buleh jamak. Tapi dale musafir kito, yo ado duo. Ado safarun mubah. Di dale musafir kito ni ore panggil safir yang mubah. Nok harus kito kosa, nok harus kito jamak dale mazhab Syafi'i. Makno kato safarun mubah, yakni safir tu harus. Ore panggil buke safarun gapo, maksiatun fis safar, hok ni buleh kosa dan jamak. Jange ore panggil maksiatun bis safar. Maksiat di dale safir. Lagu mano mu nok contoh? Misal kito mari pado Shah Alam, kito niat turun tanggo daripado rumoh lagi doh. Niat hati kito, kosa hati kito nah, aku mari nok berjoli ataupun mari nok minum arak di Petani. Ha. Yak di Shah Alam lagi, ataupun di Malaysia lagi, kito niat sano mari kato, aku mari nok buat karut, mari nok buat kejahate, turun tanggo niat lagu tu lah. Mako safir lagu ni ore panggil safarun ghairu mubahin, yakni safir yang tidak harus, dan safir ini tak buleh nok kosa, tak buleh nok jamak. Kenapo? Kerano kito niat rumoh kato nok mari buat maksiat. Ore panggil, lagu-lagu ni ore panggil maksiatun bis safari. Mace ambo duk Petani nok gi ke Hat Yai. Ha, nok gi joli nge betino apo iti ni di Hat Yai. Lagu tu ore panggil safir kito tak leh nok kosa, tak leh nok jamak. Hok masalah buleh kosa dan jamak, yakni safir kito saat ni tu harus, lagi pulo tak dok berdoso dale ketiko safir. Adopun dale ketiko kito bersafir saat ni kito duk atah kereto, ha, kito gi kecek bendo yang saloh ataupun kito gi tengok bendo yang tidak baik, hok ni harus bagi kito tu, nah, nok kosa dan jamak. Kemudie dale kosa jamak kito, kito tahu belako doh. Deh. Ha, tapi hok nok sempurno tu, nok gi Tuhe terimo tu payoh ibu bapok. Semuo duk buat amal belako. Deh, duk buat belako, ibu duk buat, ayoh duk buat, deh, pokcik-pokcik duk buat amal belako. Tapi kito nok buat lagu mano amale kito dikabulkan oleh Allah. Deh, kabul oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sebab tu hadis Nabi daripado Abi Amrin, deh, an Amiril Mukminin Abi Hafsin Umar radhiyallahu anhu, ha, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, berkatonyo Nabi, "Innamal a'malu binniyat." Sesungguh amalan-amalan kita itu bergantung dan bersepakai dengan niat kita, ibu bapa. Niat penting sini. Bagi kito ni, mulo-mulo sekali tarekat. Dan mulo-mulo sekalinyo syariat. Lepah pado tu tarekat. Lepah pado tu hakikat. Lepah pado tu makrifah. Ore ni nok naik kepado hakikat lalu, buleh dok? Tok leh. Kalu yo naik, yo sapa, jatuh lek. Mulo-mulo ore kito sekalinyo, kito gi doh bab musafir, harus kito qasar, harus kito jamak, lepah tu kito semaye, wi keno denge caro Nabi. Nabi nok lagu mano? Kade-kade semaye yo deh, kade-kade banyok mace ore kito semaye. Kade-kade ketiko yo takbir tu yo peling doh, kade-kade was-was di takbir tu pun ado. Duk Allah, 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 bak ado gak. Nah, semaye yo teh. Kade-kade ore takbir ni, takbir Allah, hok kito tahu doh. Ni, duo, tau. Takbir, bage jate, nah, ibu jari keno betul denge cuping telingo, hok atah betul cuping telingo sebeloh atah. Ini di atah qaul yang pertamo. Di atah qaul yang keduo, gitu. Ha, deh. Buleh duo, buleh belako ni. Setengoh kito tengok ore wak lagu ni. Allahu Akbar, yo cuik telingo sikik. Setengoh ore tu Allah lagu tu. Ore panggil ibu jari betul denge cuping telingo atah ni, betul denge cuping telingo atah. Dan kemudian Allahu Akbar dio buke kato nak keno Allah. Ado gak setengoh tu. Allah. Ado jugo pusing-pusing tange, Allah. Ado gak. Ni bermace-mace, berbagai-bagai daripado caro takbir, tapi hok yang sah, hok yang sempurno, hok yang dikehendaki oleh syarak, yang dikehendaki oleh ulamo, Allah lagu tu. Deh, lepah tu caro letok tu buke letok lagu tu. Ha, namo gi letok tu payoh sikik lah, berak sikik letok lagu tu tu. Ha, kito duk tahu belako doh. Nabi kato tahta surratih, ditakwilke denge makno fauqa sudratih. Ha, di atah pusaknyo, tok puta pusak. Kemudian, Nabi kato semuo amale kito sangkut nge niat. Niat kito. Kito niat nok wak gapo ibu bapok. Mako niat nilah dibilangkan oleh Allah, Nabi katonyo, "Innamal a'malu binniyat." Sesungguh amalan-amalan kito bersangkut denge niat, bersepakai denge niat kito. Lepah tu baginyo, "Wa innama likulli imri'in ma nawa." Dan sesungguh sabitlah bagi seorang tu barang yang dio niat. Bagi mokcik-mokcik kito mari pado Malaysia niat gapo mari sini? Buleh kato? Kalu kito niat mari sano nok berhubung silaturahim, nok berhubungkan salah tu gapo sipak gapo ore panggil tali periratan kasih saye, samo-samo muslim, samo-samo ore beriman, samo-samo ore yang ado iman, ado kelimoh la ilaha illallah, mako ketiko ni kito buleh dapak bendo tu lah, dapak hubungi yang sebenar, hubung silaturahim seperti sahabat di antaro Muhajirin wal Ansar. Dulu ore Mekoh denge ore Madinoh tok kena. Dulu ore Mekoh denge ore Madinoh seteru, tapi apabilo ugamo mari, apabilo bawok oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam mari kepado Madinoh, ore-ore Islam tok pernoh kena di antaro Muhajir wal Ansar. Kemudian ketiko ni kasih saye sapa nok tuka gati tok leh. Kasih sangat-sangat lebih daripado daging daroh lagi rapaknyo. Sapa ore Madinoh, demo negaro ado isteri pak ore, bui sore duo kepado ore Muhajirin, wi kepado ore Mekoh. Nok royak kato kasih saye ni, sapa buleh wi ke bining, wi bining kepado ore Muhajirin, wi harto pado ore Muhajirin. Ini nok royak kato arti kato, apabilo ado al-hijrah, denge hijrah ini, kekorbanan kito, pengorbanan kito ini, Allah Taala akan capokkan di dale hati kito beraso kasih saye tepak yang kito gi, tepak yang kito berjupo denge ore-ore di situ. Denge sebab al-hijrah ado al-mujahadah. Di dale al-hijrah ado al-mahabbah. Dale al-hijrah ado mawaddah. Dale al-hijrah ado silaturahim. Al-hijrah adonyo untuk nok membetulkan ugamo, untuk eratkan ugamo, untuk eratkan kasih sayang di antaro kito samo Islam. Ibu bapok, ibu bapok tak dok kena ke sini. Ambo pun tok kena pokcik-pokcik dan mokcik male ni buleh bertemu. Kerano apo? Kerano din. Di dale rumoh Allah ni, di dale masjid ni, kito buleh bertemu, buleh muzakarah, buleh kecek kiro gi mari, tukarkan fikrah gi mari. Kemudian, kito saat ni tu mulo syariah, lepah tu gi kepado tarekat, lepah tu gi kepado hakikat, gi kepado makrifah. Ni duk bahas belako ni. Mulo-mulo syariah. Gapo syariah? Yakni kito keno mengaji. Keno mengaji, wah, keno ngaji fiqah. Lepah tu keno ngaji usul. Ha, keno ngaji fiqah. Ngaji setaro no fiqah, wi lepah daripado fardu ain hok kito nok semaye. Kalu sapo dio beramal denge fiqah dio tok sempurno, makno kato amalan dio saat ni tok diterimokan oleh Allahu Taala. Bagi ore mano dio wak amal tapi dio tak kenalkan Allah, dio tak ado usuluddin, amale dio sak nitu tak diterimokan oleh Allah kerano usuluddin dikato tapok. Misalnyo tapok masjid ni, asah masjid ni kito nok bangunkan tie, nok bangunkan dinding, nok bangunkan sutuh, yo keno ado tapok. Kemudie tapok ni untuk memegekan tie gapo ni. Ha, supo tu jugo ilmu usuluddin, mulo-mulo sekali kito keno mengaji. Tuhe kato, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Ambo nok masuk sikit-sikit ni bapo ni. Deh. Ha, kalu raso tu lagu mano pun ambo nok kecek sikit sebab ambo pun tak pernoh kecek ni denge ore-ore Malaysia, tak pernoh kecek deh. Ha, walaupun loghat ambo tu kasa sikit, ambo harak ke maah deh. Ha, kecek luroh Taning kito ni, kecek luroh Taning, nok kecek wak bahaso-bahaso tu ambo pun tak pana jugo. Namo bahaso sapa demo tak reti ke, teruk jugo deh. Ha, jadi awal-awalnyo di dale Islam Tuhe suruh ngaji gapo, Nabi suruh belajar gapo, ialah belajarkan ilmu usuluddin. Kerano Tuhe mari dale Quran tu, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Mung keno kena, dan mung keno tahu, fa'lam annahu, bahawasanya la ilaha illallah, tidok jenih Tuhan melainkan Allah. Ning usuluddin. Nabi katonyo, "Awwaluddin ma'rifatullah." Awal-awal ugamo ialah mengenalkan Allah. Pah tu kito wak amal, kito tak kenal Tuhe kito semboh, pah tu kito nok gi ambik gaji di sapo? Supo kito wak kerijo, kito tak kenal toke, pah tu kito nok mitok gaji ke sapo? Kito wak kerijo, wak satu kerijo kontrak ko, wak kerijo umoh ko, wak kerijo kedai ko, ataupun kerijo masok ko, tapi kito tak kenal ke toke. Pah tu kito nok gi mitok gaji tu di sapo? Mace ni jugo kito duk wak amal ibadat, kito duk semaye, kito duk solat, kito duk wi zakat, kito duk wi haji, ataupun kito sedekoh, tapi kito tak kenal Tuhe hok kito semboh. Al-Ma'bud. Sapo dio ma'bud? Allah. Allah tu buke Tuhe, Allah. Allah tu namo. Allah tu Tuhe buke, Ar-Rahman Tuhe buke, Ar-Rahim buke Tuhe. Hok Tuhenyo ialah zatun al-wajibul wujud. Ialah zat yang wajib ado tu Tuhe. Adapun Allah, yakni satu namo yang tunjuk dekat di atas zat Tuhe. Allah ni buke Tuhe. Hok kito duk semboh Allah, duk sujud ngadahi, mako anggoto kito pun duk sujud, tange kito sujud, tapok tange pun duk sujud, kaki pun duk sujud, lutut duk sujud, sujud kepado zat yang wajib ado yang bernamo Allah. Supo ni lah demo ni namo Zaid, demo ni namonyo Umar, demo ni namo Khalid. Khalid tu namo di atas sore, sore tu namonyo apo? Dirinyo diri bagi namo. Kemudie kito sembohkan Allah, Allah dikatokan Tuhan yang kito keno semboh, pah tu kito kenal Tuhan tu setaro mano. Ha, ni amale kito duk situ tu. Berat, ringe, rendoh, tinggi, di kito kenal Tuhe tu setaro mano. Ore ning kade-kade yo tak de berdoa gi, yo sila lah hati. Tuhe wi doh kehendok yo. Ambo nok contoh setengoh daripado tok guru-tok guru kito di Petani ni. Setengoh daripado ore yang keramat-keramat. Kade-kade ado hari seminggu setengoh daripado tok guru kito beloh balik Palah ni. Yo seminggu tu yo tengok dale cuming yo. Yo tengok dale cuming yo. Cuming nyuluh yo, yo tengok dale cuming. Yo tengok dale cuming ni. Apabilo ore mari rumoh dio. Ha, ni nok royak Tuhe wi keramat, wi kasyaf kepado mereko. Deh. Yo tengok dale seminggu, yo tengok cuming dale cuming yo. Yo tengok, tengok ore tu, ore tu, ore tu. Bo bilo demo sapa di rumoh dio, yo tanyo, "Madah hajat apo ni?" Yo takdok tanyo. Kade-kade demo tu mari, yo kato doh. Demo takde keluar mulut nok royak hajat, yo royak doh hajat demo sekie, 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 sekie. Ini gapo ni? Ini apabilo ore yo dekat nge Allah, dio hampir dengan Allah, dio taqarrub kepado Allah, bermakna ketiko ni Allah Ta'ala bagi kasyaf kepado dio dan Allah Ta'ala wi ilmu muhibah kepadonyo. Pah tu kito di hari ni duk cari mari kepado Malaysia, mari pado Shah Alam, mari kepado Malaysia, mari kepado, nah, kapung di Tok Nah, di Kota Bharu ni kito duk cari gapo? Duk cari keredaan Allah ko? Ke kito cari semato-mato kito nok ore panggil nok kepado mewoh? Ataupun kito nok jale semato-mato nok rong dunio ni, Tuhe kato doh, "Afala tatadabbarun, afala ta'qilun, afala tatafakkarun." Mu duk jale di atas muko bumi ni, ke semato-mato mu jale sajo yo? Ke mu duk tengok dunio, mu pikir kelik kepado Allah ke dok? Ke mu tengokkan angin duk pupuk, mu ingat kepado Allah ke dok? Mu duk jale atas bas, kereto bas duk belari ngan takdok tape, takdok balik, takdok jadi kemusnahe, takdok jadi kemalange. Ha ning mu ingat ke Tuhe ke dok? Ni al-ma'bud, kito yang keno ingak. Apabilo kito denge ma'bud tu rapek, gapo yang kito perlu, gapo yang kito hajak, tak de kito akak tange, Allah Taala bagi doh. Ibu bapok dan yang dirahmati, ibu bapok yang dikasihi sekalie, di hari ni kito nok kepado gapo? Nah, kepado Allah. Lepah tu kito nok mengenalkan Allah, tahap Nabi kato, "Awwaluddin ma'rifatullah," awal-awal ugamo ialah mengenalkan Allah. Lepah tu ore nok mengenalkan Allah, Nabi kato pado satu hadis lain lagi, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Siapo-siapo yang kenalkan diri, io kenalkan Allah. Ha, buku Allah ni payoh sikik kito kecek, io bendo hati ibu bapok. Io bendo dale. Kito tak tahu ore ni jangok, tapi hati io lah mano, kito tak tahu. Kade-kade kito tengok demo ni kereto mewoh, tapi hati io nge Allah Taala taro mano. Kade-kade kito tengok demo ni duit cukuk lekak, duit kayo, kereto mewoh, rumoh besa, tapi io nge Allah setaro mano. Kito tak leh tengok zohe, keno tengok dale dio tu male tu lagu mano, io duk male. Lepah tu amale io muamalat denge ore tu lah mano. Dio kecek nge ore, dio pande lekeh ko ore ke dok. Ha, ore ado Allah dale hati, io tak pande lekeh ko ore. Ore ado Allah dale hati, io tak mengupak ko ore. Ore ado Allah dale hati, io teriok nge Allah waktu male, waktu demo tido. Waktu ore tido, io bangun menangih. Io bangun teriok, io bangun royak hajak-hajak dio, io royakkan keperlue-keperlue kepado Allah Subhanahu Wa Taala, ning ore yang ado Allah di dale hati. Sebab tu setengoh daripado ulamo kato, ore yang tidok ado Allah di dale hati, ore ni hancur dan ore ni kemusnahe, ore ni binaso. Tapi apabilo ore ni ado Allah, tengok kereto ingak ke Allah, tengok mutu bejale ingak ke Allah, tengok angin pupuk ingak ke Allah, tengok burung merpati duk terbe ingak ke Allah, tengok air sungai duk berlari ingak ke Allah, ore ni selamak. Sebab ore ingak Allah, ore selamak. Salimin aminin, dio tu selamak, dio sentoso daripado sekso-sekso Allah. Kemudie, doh ore yang ingak kepado Allah Subhanahu Wa Taala ni, satu ore yang beruntung. Sebab tu Tuhe sebuk di dale satu ayaknyo, doh daripado satu ayak, ore berime nge Allah, ore ingak kepado Allah, ore beramal kepado Allah. Tuhe kato dale satu ayak, ba'da a'uzubillahi minasyaitonirrajim. A'uzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa jazaohum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha abada. Radiyallahu anhum wa radu 'anh. Dzalika liman khasyiya rabbah. Ni, ibu bapok, di hari ni duk bahang duk cari Tuhe yo. Sebab apo manusio kelam kabuk? Sebab tak dok Tuhe. Sebab apo manusio tak berjayo dale hidup? Sebab tak dok Tuhe. Sebab apo manusio sakni tu yo selerok dale kehidupe rumoh tanggo jadi pecoh beloh. Kade dio ado duit berjuto-juto we, tapi tak sene dale rumoh tanggo, tak sene nge anok-anok, tak berjayo. Sebab apo? Sebab dale rumoh tanggo dio tak dok ambik caro Allah, tak dok ambik caro Tuhe, tak dok ambik caro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Taala kato kepado ore-ore berime, "Wa jazaohum 'inda rabbihim," dan balase mereko itu bagi ore-ore berime. Balase bagi ore yang berime, ore yang berime, yang takwa kepado Allah, jazaohum 'inda rabbihim, di sisi Tuhe mereko, jannatu 'adnin, ialah syurgo Adnin. Syurgo ado Jannatul Firdaus, ado Jannatu Adnin, ado Jannatun Naim, ado Jannatus Daris Salam, ado Jannatul Khuldi. Lepah tu kito nok pilih masuk syurgo mano ibu bapok? Mudoh-mudohe denge gerbe ni bagi pokcik-pokcik, ibu-ibu hok mari daripado jauh ni. Nah, walaupun sikik sebanyok gerbe ni mari sano, mudoh-mudohe mitok wi Allah Taala terimokan apo yang kito habih. Apo yang kito niak, apo yang kito nak gerbe, apo yang kito nak gerbe mari sini ni, ambo mitok pado Allah Taala, mitok wi Tuhe terimo. Mitok wi Tuhe terimo. Apabilo terimo kito kelik akhirat, insya-Allah deh. Ore-ore berime di akhirat, yo tahu-tahu nok kato apo, yo mujo dok. Lepah tu ore duk dale syurgo, Tuhe kato balase mereko di sisi Tuhe ialah syurgo Jannatun Naim. Lagi pulok tajri min tahtihal anhar, duk berlari bawoh syurgo ni, salah satu syurgo, mahligai syurgo. Syurgo duk berlari bawoh ni. Lepah tu air syurgo yo pelik, tak serupo denge air sungai dunio. Air sungai dunio jadi tebing, jadi gelang gitu. Lepah tu air duk dale, tebing lek tu lek ni. Tapi air syurgo yang mengalir di dale syurgo bagi mahligai ore-ore berime, yo serupo nge pahai. Jadi bete gitu. Kemudie syurgo yang duk mengalir di bawah sungai tu, duk mengalir di bawah mahligai-mahligai orang-orang beriman, satu sungai air jernih. Yang kedua sungai madu, yang ketiga sungai susu, yang keempat sungai gapo? Sungai arak. Duk berlari di bawah mahligai-mahligai orang beriman, Allah kata, "Wa jazauhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtihal anhar." Duk berlari pak sungai. Pah puak kito la ni tu tak dok doh. La ni jangok-jangok hudoh. Jangok-jangok tuo. Dulu jangok, la ni tak leh kiro, muko habih doh, ite-ite habih doh. Dulu handsome kito dulu. Tapi la ni habih doh. Ko tuo, ko tuo, tapi la syurgo esok ko sehari ko jangok. Ko sehari ko mudo. Ko sehari ko kuak, ko sehari ko gagoh. Make woh teropoh hari ni beraso Allah woh teropoh. Esok make woh teropoh. Tapi raso woh teropoh esok nge hari ni tak serupo doh. Pah tu denge duit-duit hok puak kito mari buat, mari daripado Malaysia, habih sekut duo tambe kereto buh minyok, pah tu sedekoh pado masjid, mitoklah Tuhe beli. Beli denge syurgo Allah Subhanahu wa Taala. Kerano Allah Taala katonyo, ba'da a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innallahashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Tuhe nok bayarke saman, hargo di akhirat denge syurgo. Mano? Innallah, sesungguh Allah. Bagi ore ngaji balaghah yo tahu, kecek denge inna. Tuhe tak bohong ni. Tuhe tidok berdusto. Tuhe tidok kecek denge kato nah, berdusto, bohong, kecek mak sio-sio sajo dok. Tuhe kato, "Innallahashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Sesungguh Allah Subhanahu wa Taala sanggup nok beli akan diri-diri ore beriman dan nok belike harto-harto ore beriman, nok beli gapo? Bi anna lahumul jannah. Allah Taala nok bayar denge syurgo. Ni kulit kito ni. Tengok Saidina Bilal beli kulit gapo? Saidina Bilal hite, bibir mulut teba, dahi teba, tapi Tuhe beli kulit yo wak cik lalak bidadari. Pah tu kito tok se wi Tuhe beli kulit-kulit kito denge syurgo Allah Subhanahu wa Taala. Pah tu niat bagi ibu-ibu dan ayoh-ayoh dan pokcik-pokcik dan mokcik semuo niat betul doh. Niat molek kito niat, kito molek. Kato aku habih ni mari ke Taning ni, mari jupo nge sedaro Taning, walaupun buke adik-beradik tu lah, tapi ore panggil nah saudaro pado ugamo. Ya Allah deh, pado doa puak kito Tuhe terimo ni. Doa ore musafir. Doa gapo? Doa mitok, ya Allah, mitok laju anok ku duk rumoh noh. Anok beranok ku mitok sene, mitok selamat, mitok berbahagio, mitok lah aku kelik ni, mitok wi kijo naik tange, kijo naik tange, mitok dapat berjayo dale rezeki, dale gapo semuo. Nah, mitok Allah Taala bagi keberkate dale hidup, keberkate di dale umur, keberkate dale rezeki, berkate di dale anok, berkate dale harto-harto. Nah, sebab tulah kito keno beramal ibu bapok. Dah. Sebab tu kito keno beramal, sebab tulah kito tengok kepado tok-tok guru kito di Betaning ni. Hok berkat-berkat ibu bapok, mereko beramal. Mereko tak tinggal amale. Kalu kito misal daripado muloh tok dalo kito dulu, golek-golek ke setengoh tu, nah, kalu dale Malaysia tu ramai mengaji sini, maso ambo tu pun Malaysia ado dapat 50-60 ore, daripado Kedah, pado Kelate, daripado Perak, daripado Terengganu, daripado Sabah, Sarawak pun ado ngaji sekali ambo maso dulu. Pah tu, dah. Ore-ore dulu, ha, ni kito nok royak cuming ore dulu ni supayo kito nok pikir kito ni yo, nok pikir pado kito, nok suluh pado kito, kato kito buleh wak ke dok setaro ni. Amale kito tu sapa ke dok setaro-setaro ni. Kalu tak sapa kito ambik sikit, supo sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi setengoh daripado tok guru-tok guru kito dulu di sini di Betaning, kito nok kecek Betaning kito ni, dan nok wi ibu bapok tu dengar, sebab apo dale Betaning kito ni ado pondok lagi. Pondok banyok lagi. Palo ni, ni pondok semuo hok ado rasmi daripado kerajae. Nah, pondok semuo hok rasmi pado kerajae, sekare la ni ambo biaso masuk perhimpune daripado pondok-pondok semuo ado 403 buoh pondok. Hok ni ado surat jamine daripado kerajae. Dale tigo wilayah, Jala, Betaning, Menaro ni ado 403 buoh pondok. Hok ni ore panggil duk di bawoh jamine dan rasmi kerajae. Pah tu hok takdok rasmi kerajae, takdok ทะเบียน, takdok surat terjamin pado kerajae, semuonyo di dale tigo wilayah, pak wilayah ni ado 600 buoh pondok. Hampir-hampir dekak 1000. Pah tu ibu bapok nok royak katonyo ponok ning, deh, bagi puok kito, bagi ibu-ibu bapok duk jale dale Petani ning, deh, ponok-ponok berkak-berkak ning, nah, yo ado banyok dale Petani kito ning. Pah tu tok guru tuo-tuo pun sudoh mati belako doh. Nah, tapi la ni aku awek anok menatu yo duk caro bendo ni. Ha, setengoh daripado hok ponok hok takdok doh, daripado Tok Fobok. Tok Fobok ni ore alim lagi pulok waliullah, ore soleh. Ha, Tok Fobok, kalu kito gi beloh Palak, Tok Fobok. Tok Fobok ni, ha, ore borok, lagi pulok ore soleh, pah tu ore tak kecek banyok, tapi ore berkak, ha, daripado Tok Cumba, daripado Tok Monggo, daripado mano lagi, Tok Jaok. Ni ore panggil daripado tok guru, tok guru tuo yang berkak-berkak. Pah tu demo ni, yo jago amale. Demo ni yo istiqomah. Nah, male kalu tok dalo kito dulu, sehari Quran sejuz. Nah, sehari Quran sejuz. Quran sejuz, male yo bangun pukul 3, yo semaye taubak, dio semaye hajak, dio semaye tahajud lape rakaat. Ni amale tok dalo kito. Amale tok dalo, pertamo sekalinyo yo bangun pukul 4 male, pukul 3 male, yo bangun ke semaye taubak, dio semaye ke hajak, dan gi pulok dio semaye ke tahajud dan qiyamul lail. Lepah daripado tu dio baco selawat Lum'atul Auraq. Lum'atul Auraq duk tange yo mo. Amale dio. Amale duk tange mo Lum'atul Auraq ni. Kemudie dio ni baco yo kato aku duk nge Allah Subhanahu Wa Taala dale sehari semale ku keno duk 4 je. Ambik daripado pukul 3 sapa pukul 7 pagi. Tapi lepah pado tu aku duk nge manusio untuk pun mendakwahke manusio. Ni ambik daripado pagi pukul 8, 9, 10 ni yo duk nge anok murid dio. Ni amale hari-hari mengaja dan wak amal, mengaja wak amal. Pah tu ambo nok royak kepado kaum-kaum bapok dan ke ibu, kalu kito nok wi berkak, kito keno ado amale. Keno ado amale istiqomah kito. Gapo kito nok istiqomah ikut ah. Kito nok istiqomah selawat dalail, dalailul khairat. Kalu puok mari kok Mekoh, kok Mekoh, kok negeri luar ni, yo wak amal dalailul khairat. Dalailul khairat ni, yo baco hari Ahad setengoh, hari Sena setengoh, hari gapo lagi, hari Isnin setengoh, hari Selaso setengoh. Bo sapa maso seminggu, yo khateke selawat dalailul khairat. Ha tu hok puok terimo daripado tok guru, tok guru golek ke, daripado puok-puok Maghribi golek ke terimo dalailul khairat. Kalu kito Tani ni ore ado beramal dalailul khairat daripado ponok nah Babo Yeh Tok Jong. Babo Yeh Tok Jong ni amale dio ni amale dalailul khairat. Kalu kito beloh lik dalo kito ni wak amal Lum'atul Auraq. Ni puok keramat-keramat sajo ni. Pah tu demo ni keramat tak keramat setaro, ambo nok contoh, ambo nok royak misal hok demo ni keramat. Karamah ni gapo dio karamah? Kito kecek bahaso kapung keramat. Bahaso kitab panggil karamatun. Supo ore ni gi Mekoh sekelip mato. Ni ore tak cayo belako ni kalu kito kecek di akhir zame ni. Demo tahu takdok gamok gi ke Mekoh sekelip mato. Gi mano sekelip mato? Ha. Dunio hok baru ni, dunio moden tak cayo doh denge kato gi Mekoh sekelip mato, tapi ore la ni kemungkine ado, kemungkine takdok. Sebab gapo? Sebab amale-amale terhenti di atah kito masing-masing. Deh, kalu kito tengok ore gi Mekoh sekelip mato ni, yo lagu ni, yo buke yo pelik. Yo ore wali-waliullah ni, yo duk lek ni dunio. Tuhe lipak dunio nge cepak mungkin kito tak napok kelih. Yo duk lek tanoh Jawi, tanoh air, lek beloh lek Malaysia ko lek Petani, Tuhe lipak perak dunio, yo lakoh gi lek sano. Tapi denge Allah Subhanahu Wa Taala lipakke dunio ini denge kito kebiasae ni tak napok. Gi Mekoh sekelip mato. Pah tu, ore nok sapa sini keno ado gapo? Syariat keno sempurno. Tarekat keno ngaji. Ha, tarekat ni pun kito, sebab tu Imam Ghazali kito katonyo, aslut turuq jununun. Asal tarekat ni demo keno kato gilo tu. Saat ni kito ngaji fekoh. Hok Nabi katonyo ngaji fekoh, ngaji tasawuf, ngajike usul. Kerano hadis Jibril alaihissalam mari jupo denge Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, kito denga belako hadis Jibril tu. Jibril satu ketiko yo mari betemu nge Nabi sallallahu alaihi wasallam, mari pelago lutut. Mari duk mengaja ke Nabi ilmu fekoh, mari duk mengaja ke Nabi ilmu iman, ilmu akidah, mari mengaja kepado Nabi ilmu usuluddin. Ha, deh. Mari mengaja pado Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis Jibril yang telah makruf kepado kitonyo. Ha, deh. Satu ketiko, ha ni. Asal tarekat keno kato gilo dulu. Sebab Nabi kito nok jadi Nabi, ore kato nah muko dulu, Muhammad Amin, Muhammad Amin belum pado bakit Nabi. Qablal bi'sah ore panggil Muhammad Amin. Tapi apabilo Allah Subhanahu wa Taala nok akak nabi jadi nabi, jadi rasul, demo kato Muhammad majnun, Muhammad majnun, Muhammad gilo. Ha, nok ingak. Dale kito ore wak amal ni nok jayo kepado amale, keno ore kato gilo dulu. Tiko ano, ambo nok contoh satu contoh, satu misal, satu misal. Satu hari, Ime Ghazali duk ngaja bab istihadah, bab ore tino mari haid. Ha, mari haid. Ore tino mari haid, pah tu haid tu kada berapo hari kalu mazhab Syafi'i? Sekurang-kurang sehari semale. Ha, pertengahe ialah 7 hari 7 male. Sebanyok-banyok 15 hari 15 male. Pah tu, kalu 15 hari duk mari lagi, 16 hari duk mari lagi, 17 hari duk mari lagi, 18 hari duk mari lagi. Ore panggil daroh apo tu bagi perempuan? Tapi daroh ore tino, ore jate keno ngaji weh. Hok ni pulok, hok jate keno ngaji, tok laki suami keno ngaji jugok tu. Namo yo nok tok tahu, namo ore tino tipu yo, be mari uzur, be uzur keno panje tu lalu dekak 2 bule doh ni. Sebab tu ore jate keno ambik tahu tu. Ni abe ikuk ore tino royak, ikuk bini royak, kato isteri royak tahu mak uzur be. Uzur berapo hari doh. Ha, kalu ore jate tok tahu, lelaki tok tahu, suami tok tahu, mak uzur, ha, uzur ko uzur. Sebule doh uzur. Ha, suami tu keno ambik tahu jugok masalah ni. Kemudie Imam Ghazali duk mengaja bab istihadah, daroh ore tino mari nyakik. Mengaja bab istihadah ni, duk mari sudoh tengoh-tengoh hari. Ngaja ore beribu ni mace ni, tok rama lagi, ore beribu duk denga Imam Ghazali duk mengaja bab istihadah. Bab perempuan mari daroh istihadah, daroh nyakik. Lepah pado tu, Imam Ghazali nok takbir, nok takbir semaye. Nok takbir semaye, adik dio duk di belake. Adik dio namo Muhammad, adik bagi Imam Ghazali, Abu Hamid Al-Ghazali. Bo dio nok semaye zuhur, akak takbir Allahu Akbar. Duk-duk mari adik dio tu di belake bagi Imam Ghazali niat mufaraqah. Ha. Imam Ghazali semaye, pah tu ore-ore kampung ni pah hok duk mengaji ke dio, anok-anok murid dio saat ni tu doh. Duk semaye kali Imam Ghazali. Adik dio napok Imam Ghazali saat ni takbir pak doh. Ha, takbir sudoh siap, adik dio pun niat mufaraqah, tubik gi semaye sore. Kemudie Imam Ghazali apabilo sudoh, ha, ni kito nok gi naik daripado syariat, kito ngaji fiqah doh, ngaji usul doh, pah tu kito nok naik kepado tarekat sikik. Nok naik pado tarekat sikik, nok naik kepado tinggi sikik daripado tanggo pertamo, nok naik pado tanggo yang keduo. Supayo Imam Ghazali dulu yo reti ilmu zahir, yo reti ilmu zahir. Ilmu zahir yo alim doh daripado fiqah, daripado usuluddin, tu ore panggil ilmu zahir. Ilmu yang kito nok beramal, nok tatbik di dale Islam, di dale ugamo ni, yo keno ado ilmu zahir. Kalu takdok ilmu zahir, tok soh amale kito. Kemudie Imam Ghazali sudoh yo semaye siap, yo tengok adik yo Muhammad ni takdok. Yo pun gi tanyo mok dio, yo kato, "Ya mok, ya ummi, kenapo Muhammad saat ni tu semaye-semaye denge ambo tibo-tibo niat mufaraqah tubik?" Yo kato, "Hei Lih," yo kato, "adik mung saat ni," yo kato, "tiko yo mung takbir semaye zuhur tu, yo tengok diri mung tu napok gelomok nge daroh sajo." Ha, ni ilmu apo ni? Imam Ghazali mengaja bab istihadah ni ilmu zahir. Adik yo apabilo Imam Ghazali saat ni takbir, napok daroh yo gelomok, yo gelomok Imam Ghazali denge daroh penuh tubuh dio. Sebab tu adik dio tu mufaraqah, tubik semaye subuh. Pah tu, nak Imam Ghazali pun panggil adik yo. Yo kato, "Mak, aku nok tanyo mu sikik." Nok tanyo ngano? Mung ngaji ilmu tu mano? Adik yo kato, "Dok be, dok be, takdok ngaji." "Dek ngaji mano ilmu ni?" Yo kato, "Dok be, oh, ambo takdok ngaji mano." "Mu bohong, Mak. Buleh mu napok ketiko ku takbir, mu napok daroh yo duk gelomok denge diri ku ni, mu ngaji mano ilmu ni?" Ha, ni nok kato ilmu zahir denge ilmu batin yo lain-lain. Ilmu zahir hok kito duk semaye takbir Allahu Akbar. Kito semaye duo rakaat qasar qama sale, ataupun kito semaye sunat, ni ore panggil ilmu zahir. Lagu mano caro soh nok ambik semaye wi sempurno, takbir wi sempurno, baco Fatihah sempurno, ni ilmu zahir. Tapi adik yo ado satu ilmu lagi dikato ilmu batin. Pah tu Imam Ghazali tanyo, "Mu belaja mano, Mak?" Yo kato, "Takdok belaja mano." "Mu royak sungguh, ha?" Pah tu adik yo pun cerito kepado Imam Ghazali, yo kato, "Ya abe, ambo ado belaja ilmu ni di tok guru duk tepi-tepi jale, duk tapung kasuk jahit kasuk, duk tapung kasuk jahit kasuk." Ha ni. Ore dulu Napok biaso-biaso, napok kijo jahit kasuk, tapung kasuk. Pah tu kewi kasuk, sapuh kasuk ore. Kijo ni kito tengok napok hino. Tapi kijo ni ore panggil titik peluh dio. Ore panggil rizqul halal, rezeki halal sebab titik peluh dio. Kemudie adik dio hok ngaji ni kepado tok guru yang dok tapung kasuk di tepi jale, dok jahit kasuk tepi jale. Mako adik dio pun gi wak jupo denge tok guru dio sakni. Apobilo gi jupo tok guru dio, Ime Ghazali kato, "Ya tuan guru, ambo nok mitok ngaji sore ilmu ni." Oh, yo kato Ime Ghazali, "Ambo tak pandai," yo kato. "Ambo tak pandai, ambo tak reti, ambo diri pun dok ngaji kepado imam, ngaji pado tok guru." "Tak apo ha, hok tu dok ngaji ko ambo tu suku, dah, tapi makno kato hari ni aku nok ngaji pado mu pulok." Yo kato, "Buleh nok ngaji," kato Ghazali, "pado aku. Tapi syarat mulo-mulo nok ngaji turun dale tarekat ni, mulo-mulo sekali Ghazali, mung keno pakai baju guni, pakai kain guni." Ha. Ni kawan ni tajribah. Ore panggil cubo. Nok peranakkan nafsu, nok perenyik nafsu. Tok guru hok dok ngaja adik yo, dok tapung kasuk, dok jahit kasuk di tepi jale, di tengoh jale, yo royak kato Ime Ghazali, kalu mu nok bowok jugo ilmu ni, mu nok pakai jugo ilmu ni, syarat mu mulo-mulo sekali dale maso seminggu, 2 minggu, mung keno jahit guni, mung soyok guni, mung cegah, mung guting-guting guni, mung mari wak baju, mung guting-guting guni, mung wak kain pakai mu. Ime Ghazali pun raso geduh hati. Deh, oh, nok pakai guni, kawe ulamo besa. Kito ni tok guru besa dok ngaja ore ribu-ribu doh. Pah tu kok mano nok pakai baju guni, pah tu dok simbok air atah batah pulok hari kito. Simbok air atah tembok. Ime Ghazali pun turut. Denge kato bagi guru dok tapung kasuk, jahit kasuk ni, Ime Ghazali pun kerak guni, jahit guni, ado tu kan. Kerak guni, guting guni, wak kain pakai, lagi pulok wak baju pakai. Hari mulo-mulo, ambik air sakni simbokkan tembok, simbok tembok, simbok tembok tempat kabuk, tempat gapo, simbok, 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 simbok. Demo kato sek doh, Ime Ghazali punoh otok doh. Demo kato Ime Ghazali ni punoh otok doh. Ngaja alim doh kuat doh ni sapa punoh otok doh, weh, kerano apo? Kerano pakai baju guni, pakai kan masalah kain guni, pah tu bowok air dok simbok atah batah hari ke hari, hari ke hari. Demo kato Ime Ghazali gilo. Ha ni. Sebab tu nok royak tu ore nok gi sapa ke Tuhe, ore nok sapa kepado Allah, nok berjayo di dale ibadat, nok berjayo di dale amale, yo demo keno kato gilo dulu. Ni ore panggil gapo? Permulaan bidayah bagi ore yang nok berjayo di dale ibadat. Ime Ghazali pun wak, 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 wak gi lagi dah. Pah satu ketiko, tok guru kato mu naik duduk di atah satu bukit, pah tu mu keno likung. Yo nah, tok guru yo pun likung tali. Likung tali tu keno make beretih. Beretih ni supo nge padi, goreng-goreng, make beretih 7 ti sehari. Pah tu wak amal situ, jange lakoh tali hok tok guru sakni tu, ha, buat likung ni maso 40 hari. Keno tu. Yo kato Imam Ghazali, kalu mu dapat nok henyek, mu nok henyek ke hawo nafsu, mu nok tinok ke hawo nafsu, mu nok perenyek dio, mu nok wi dio sakni tu patoh, mu keno duk di dale likunge tali ni, make beretihnyo setengoh 7 butir sehari, pah tu mengatik kepado Allah Taala zikir la ilaha illallah. Sapanyo beribu-ribu, berpuluh-puluh ribu. Sebab tu ahli tasawuf kato, sekurang-kurang zikir di sisi ahli tasawuf, 12,000 sehari. Dan sekurang-kurang zikir di ahli fuqaha ialah 300 pagi, 300 pete. Tengok tekah jarak. Fuqaha kato sekurang-kurang zikir 300 pagi, 300 pete, tapi ahli tasawuf katonyo sekurang-kurang zikir di sisi mereko ialah 12,000 sehari. Ha, zikir. Ime Ghazali lepah pado tu, cubo kito gi baco kisoh Ime Ghazali. Ime Ghazali lepah pado tu peringkat dio ko tinggi, ko tinggi, ko tinggi, ko tinggi, sapa dio lupokan dunio, dio ingat Allah, Allah sajo. Ha, ibu bapok lebih kurengnyo deh. Ha, gitulah lebih kureng insya-Allah. Nah, kito pun tokse panje doh. Tengok ibu bapok pun penat doh mari jauh. Nah, ambo wi kisoh sikit sebanyok, ha, supayo kito tu, nah, pakak-pakak mikir, ambo pun tak panda leh. Nah, tak panda, tak reti jugok, buke satu ore yang ceramoh, buke satunyo deh, ha, ore yang alim, tapi cumonyo kito nok mari muzakarah. Nah, male ni, nah, kito niat kito baik doh. Ha, niat kito mari hijrah daripado, nah, Shah Alam mari kepado Petani kito di Kota Bharu. Hijrah kito ni mudah-mudahan dibelikan oleh Allah denge harto kito, jiwo kito, duit kito dan amalan-amalan kito, doa-doa kito mudah-mudahan diterimokan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, pado hari ni semuo harto kito dikirokan oleh Allah. Dihitungkan oleh Allah pada padang mahsyar di akhirat nanti. Sebab kito semuo akan ditimbe kan? Ditimbe, ditimbe. Tapi nok royak kato umat akhir zaman ado satu cerito daripado umat akhir zaman. Lagu mano ibu bapo? Dale satu hadis, malaikat-malaikat duk jago syurgo, tapi ado satu-satu kumpule duk terbe di atas syurgo tu. Terbe. Rupo burung, tapi makhluk, tapi hambo Allah Taala, umat-umat mano. Duk terbe atas dinding syurgo, alal hitanil jannah. Di atas tu tinggal dinding-dinding syurgo. Malaikat tanyo, "Hei," dio kato, "antum minal malaikah, kamu semuo ni daripado paro malaikat?" Dok, dio kato, kami la. Nah, gapo, lasna minal malaikah. Tidok, kami daripado malaikat. Antum minal anbiya, kamu semuo duk terbe di atas pitu syurgo, di atas dinding syurgo. Sebab gapo? Nok gi syurgo ni padang mahsyar, ning titi sirat, jambatan sirat, naik 500, turun 500, naik 500, turun 500, naik 500, turun pulo 500 tahun. 1500 tahun. Nok mari ke syurgo pasti keno lakohkan jambatan dan padang mahsyar. Tapi puak ni takdok lakoh padang mahsyar dan takdok lakoh jambatan sirat, tapi masuk syurgo, duk main ko dale syurgo. Malaikat tanyo, "Antum minal malaikah? Kamu daripado paro malaikat?" Dio jawab, "Lasna minal malaikah." "Antum minal anbiya? Kamu daripado paro nabi?" "Lasna minal anbiya." "Antum minal mursal?" Dok, dok lakoh. Dio kato, "Nahnu min ummati Muhammad." Kami daripado umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayat tu kedebe. Kedebe umat Nabi sebab kedebe Nabi. Berjakit kedebe Nabi ni. Hok Tuhe kato, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Kami tidak utus dan tidak lantik akan dikau ya Muhammad mari ke alam dunia ni, melainkan rahmat dan kasihani kami kepada engkau. Kemudian kito dengan sebab kedebe Nabi, hebat Nabi, masing Nabi, berjakit kedebe Nabi kepado kito, sapa umat-umat lain tak leh masuk syurgo, puak kito duk terbe doh di atas dinding syurgo. Duk terbe di atas dinding syurgo, malaikat tanyo, "Hei, puak kamu semuo antum ni keno hisab dok di padang mahsyar? Mu tengok ke dok ore duk di padang mahsyar?" Dio kato, "Dok, aku takdok tengok ore keno hitung amale padang mahsyar. Kaba-kaba aku duk sini." Yo takdok lalu ke mahsyar, yo takdok keno hitung amale di padang mahsyar, yo takdok keno catat di padang mahsyar, takdok keno timbe di padang mahsyar. Pah mu lakoh ke dok sirat? Yo takdok jugo. Kami mai duk sini doh. Pah tu malaikat tanyo, sebab gapo amale-amale kamu saat ni tu buleh begini? Demo lain takdok masuk syurgo, dio masuk syurgo duk main ko atas dinding-dinding syurgo. Hitanil jannah. Yo kato, kami duk atas dunio dulu, hei malaikat. Kami dulu, kami sedekoh, kami senyap, kami tak co ko ore, kami tak royak ko ore. Kami bangun semaye male pun kami tak royak ko ore. Ni bo semaye kan, nok napok mengatuk male tahajud, nok royak deh. Tak royak. Yo tak royak ko ore. Kito ni tak leh kan, napok mengatuk, napok menguak duk atas kereto pagi ini ni. Oh, male tel ape kak Quran uduh-uduh. Nok senyap tak leh, kade-kade nok royak, raso nok royak ko ore, yo beraso-beraso nok royak ko ore ni. Yo sete panda tipu nok wi bata amale sedekoh amale kito tu, pas sete panda. Royak ha, royak, royak, royak. Dah kito royak, habih lah. Pahalo tu habih lah. Ha, sebab tu puak ni buleh berjale atas syurgo, di atas dinding, di atas dinding, nah, syurgo di atas hitanil jannah, sebab mereko wak amal di atas dunio tak royak ko ore. Bangun duk teriak ngan Allah Taala, waktu male air mato mengalir ngan Allah Taala. Hok ni hok besar ni. Kecek panda tak ado gini, air mato titik ke dok ngan Allah. Titik ke dok khasyatan lillah, takut kerano Allah, wa khaufan minallah. Ado ke dok titik? Kaki tange pak mengalir tengok Nabi kito teriak, mengesok-ngesok dengan Allah Taala. Sapa kaki bekok-bekok mereko. Kaki Nabi bekok, Aisyah tanyo, "Sano tu lalu ya Rasulullah buleh bekok kaki-kaki?" "Ana min ibadiyasy syakur." Aku daripado hambo yang banyak syukur. Pah kito bangun male teh, ibu-ibu, ayoh-ayoh. Pah tu doa yang mu nok pesenyo, hok Tuhe nok terimo, hok mudoh terimo, waktu pete hari belum pado nok beng ngorek. So, pah tu, waktu 20 minit, 15 minit sebelum pado subuh. Kalu kito tengok tok taning kito hok jupo Lailatul Qadar, hok male Lailatul Qadar, air penuh lago, tiko ni. Tiko ano? Setengoh je belum pado nok subuh. Daripado Haji Usman bin Usamah di Pondok Kubei Putak di Pujut, satu ketiko yo sudoh wak amal male bule poso, bule Ramadan, male 27. Dio bangun nok ambik air semaye sudoh wak amale lain doh. Male tahajud, semaye hajat dio, wirid-wirid yang lain dio. Bo dio nok turun di atah rumoh, di atah balai dio tu, dio nok turun gi ambik air semaye, tengok air telago penuh di atah tu lah. Di telago dio penuh, air tubik sapoh keluar. Kemudie tok guru ni yo mitok gapo? Apabilo yo tengok air telago male 27 dale lebih kure kupak nah lebih kure, air tu penuh telago, yo mitok gapo? Dio mitok, "Ya Allah, ya Ilahi, kabulkan amalanku. Ya Allah, ya Ilahi, mitoklah anok cucu aku alim tujuh lapih." Ni, gapo ni? Amalan-amalan mereko apabilo diterimokan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kemudie mereko Allah Taala wi napok alamat-alamat mace ni. Tapi sekare ni payoh doh kito nok buleh tengok. Pah tu tok bena dayo kito. Nah, tok ore panggil Tok Che bagi Tok Bakuratul Amani, tok nenek demo tu, tu pun buleh male ko Lailatul Qadar. Air telago penuh jugo. Gi jale nah, kalu kito mari sini, gi telago Tok Bena Dayo pun kito pun nah, ibu bapok kemungkine buleh denga belako doh, biaso denga doh, Tok Bena Dayo. Lagi pulo Tok Syekh Dak tu tak apolah, hok makruf-makruf doh. Padahal Taning kito ni banyok jugo tepak tok guru-tok guru, hok yang barokah-barokah, pah tok guru hok peseng ore panggil Allah Taala wi kemuliaan kepado mereko nah. Setengoh daripado mereko dulu nah. Ore panggil banyoklah. Ni nah setengoh daripado nah amale-amale mereko. Pah tu kito nok wi jadi kemuliaan, kito keno usaho ibu bapok, keno wak amal, keno belajar, keno mengaji. Pah tu jange tinggal doh amale, pah tu ore jate jago jemaoh, ore tino keno maye awal waktu. Ha, ni dok pese. Bunyi mudoh ni, maye jemaoh. Ore tino maye awal waktu, bunyi mudoh ni. Duk mano-mano pun yo manusio tekah tak jauh ni. Duk Malaysia, duk Taning supo yo. Ambo raso supo ke ore Malaysia ni buleh jadi rajin belako ni, ambo tak tahu ko. Doh, tapi nok oyak kato buku semaye ni, golek kito nok ralek. Doh, golek nok ralek. Pah tu ore jate, ore lelaki, golek ke tak berakhir masjid. Pah tu ore tino, ore tino sakni tu golek ke lewat-lewat kalu Zohor lamak lagi baru masuk. Maye tagir-tagir kat-kat ngan Asa, cucuk ngan Asa lu doh. Kade-kade Asa, nati kat-kat ngan Ngorek, duk wak kijo, tak ado wak kijo, Nabi sudoh kijo lu. Kalu kito duk setaro ni, ibu bapok tak dok kiro lah ore Taning ko, ataupun ore Malaysia ko, ore Indonesia, kalu kito duk lagu ni, makno kato kito tak dapat menekak di dale hidup, tak dapat menekak di dale gapo, di dale rezeki, tak dapat menekak di dale kijo buat kito. Kerano Nabi kato, "As-salah miftahur rizki," satu hadis. Semaye ni pitu rezeki. Pah kito nok rezeki banyok, nok duit banyok, tapi ngan Tuhe baloh pagi hari kito. Piyo tue rezeki? Allah. Pah ngan tue rezeki, kito baloh pagi hari kito. Kade-kade subuh gajoh, kalu Taning panggil subuh gajoh. Kemudie dio kato as-salah, Nabi kato as-salah miftahur rizki. Dan pulo Nabi kato as-salah miftahul jannah. Solah ni dikatokan anok kunci syurgo. Anok kunci syurgo. Nah, sebab tulah kito jago semaye. Ore jate jago semaye. Nah, jago semaye jemaoh. Bide jemaoh di masjid. Nah, pah tu kito semaye, ore tino awal-awal waktu. Pah tu ambik air semaye dulu. Belum pado masuk semaye 20 minit kito gaduh. Cubo wak ibu bapok. Sebab ramai daripado kawan-kawan ibu, kawan-kawan bapok, duk mari cari ambo dale seminggu, 100 ore, lebih kure 100 lebih lah dale seminggu. Hok puok-puok ni duk mari cari ambo ni, ado belako Malaysia pun ado, baru ni Kedah, Kelate, ado Kuala Lumpur, mari hok Kuala Lumpur tu jadi daging tumbuh dale perut 18 sen berubat sapa di Singapura. Ore Malaysia, ore Kuala Lumpur, jadi tumbuh daging dale perut 18 sen, mari cari ambo baru ni. Pah tu ambo pun royak dio lah, wak air tawar dio gitu-gitu gini. Ha, pah tu ambo wak, pah tu lagu mano keadaan, alhamdulillah ko lagu mano. Pah baru ni ore Terengganu ado masalah anok. Anok ado sore, pah tu anok sore ni turut perempuan yang ado anok doh tigo. Pah tak dok berumoh lagi anok yo ni. Anok yo tak dok biaso bini lagi. Turut perempuan ini. Pah gi duk Sabah Sarawak tu. Pah yo duk royak ko ambo, cerito pado ambo nyo, nok wak lagu mano babo. Pah ambo pun tak dok nok royak lagu mano doh. Demo tu nok mari rumoh ambo jauh, kak duk di Ganu, ambo duk beloh Thailand ni. Kak nok mari sini susoh doh. Pah tu kito royak caro-caro ko dio. Ha, tapi yo tu mari ko ambo, yo talipon mari ko ambo dale bule lepah, yo kato babo, alhamdulillah sekare anok ambo kelik duk ngan ambo doh sekare, pah tu anok ambo tu tinggal doh perempuan ni, tak dok hubung ngan gapo doh sekare lagi. Dulu yo kato yo cari situ, cari sini, berdoa lagu tu lagu ni tak jadi. Pah tu ambo royak dio gano, kak gini kak. Kak kelik wak lagu ni, kalu anok tak reti. cerdik, kalu anok tak cerdik, kalu anok tak dengar kato, anok tu kerah peruk ngan kito, kito royak gapo nok royak สุดท้าย, royak akhir dah. Akhir ni panje dah. Dah. Tak buleh kecek 2 je biaso yo, bodok ceramoh 2 je, 2 je sokmo yo. Dah. Kan mano ni? Kalu anok kito ado tak reti ibu bapo, ado tak dengar kato kito, lepah tu ambo suruh yo wak lagu mano? Ambo royak ke dio nyo kato, kak, kak kelik poso hari anok kak tu beranok. Ha, dengar wi baik-baik ibu-ibu, ayoh-ayoh. Kalu anok kito mame ni, meme keno ado ni, anok tak reti ni. Meme ado anok tak reti, kerah peruk, tak reti dengar, tak dengar kato ni. Ke tak dok sore abuk dale ni ni. Ke anok juruh-juruh lako dale ni ni. Dah. Ha, kalu ado, boh kato fardu takdir ado anok kito tak reti kato, tak dengar kato. Kito gi poso hari anok kito lahir. Hari kelahiran anok kito. Poso hari lahir, namo poso tanyo babo, poso hari gapo babo? Babo tak dok beranok nah. Puok demo beranok. Hari anok kito beranok tu hari gapo? Kalu hari Ahad, Ahad kito poso. Kalu anok kito lahir hari Sena, kito poso Sena. Kalu lahir hari Selaso, poso Selaso. Kemudie poso tu poso gapo dio? Poso sunat ko poso fardu? Ikut. Kalu kito raso telekak-lekak, raso ado poso Ramadan baru ni raso tak sempurno mano, kito niat qada. Sajo aku poso qada Ramadan kerano Allah, tapi denge berkat poso ni, mitok wi Allah Taala lembuk hati anok aku. Mitok wi Allah Taala patohke hati anok aku. Mitok Allah Taala bekike anok aku daripado tak baik kepado baik, daripado tak come kepado come. Cubo ibu bapo buat. Kemudie poso ambo nok royak so lagi. Lalah mau hujung sikit deh. Nok wi pado ore Malaysia mari jauh doh. Deh. Mari jauh doh, mek bendo ni kelik guno. Insya-Allah, kerano ore Terengganu baru ni anok yo turutke perempuan, sekare la ni yo tu mari damo, yo kato alhamdulillah. Satu hari nok mari jupo denge ambo. Nah, tapi la ni anok yo sudoh kelik duk nge dio, lagi pulok nah tinggalke perempuan sak ni. Pah tu kito poso sudoh, bo dekak-dekak ibu bapo hampir-hampir maghrib. Kito nok buko poso lebih kure seje. Hampir-hampir kito nok buko poso seje, kemudie kito gi ambik air semaye wi bersih, ambik air semaye wi cuci. Ambik wi keno nah, basuh wi molek, bekomo wi molek, basuh muko wi molek. Basuh muko, kito tahu belako doh keno isni. Wak wi jadi sempurno sikit. Pah tu basuh muluk, komo tu wi mubalaghah sikit. Madmadah wi mubalaghah. Istinsyaq buat air hidung wi sapa sini. Nah, ha, pah tu basuh muko wi molek, lepah pado tu tak dok keno semaye, pasal tak leh semaye, makruh. Duk atah sejadoh. Duk atah sejadoh kito, kalu kito wak duo ore, kito nge tok laki nge suami kito baco istighfar wi banyok. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Tu sekure istighfar. Ataupun ambik istighfar yang keduo, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Istighfar yang keduo. Ataupun kito nok ambik tinggi lagi daripado istighfar duo-duo, kito ambik sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzanbi fastaghfir fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Dah. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzanbi fastaghfir li fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa ant. Dah. Ha, baco sayyidul istighfar, pah tu kito selawat atah Nabi. Pah tu akik tange wi tinggi. Akik tange wi tinggi. Ni kan akik tange pun napok lembek, nok doa nge Tuhe, nok wi Tuhe terimo. Doa pun napok lembek doh, napok malah doh. Akik wi tinggi. Semace Nabi kito berdoa di Jabal Rahmah, tepak Tok Ade nge Tok Hawa tu berjupo. Nabi kito berdoa lagu mano kelakuan doa Nabi? Nabi akak tinggi setinggi-tinggi napok ketiak dio. Nabi berdoa di Jabal Rahmah akak tinggi napok ketiak dio. Pah tu kito berdoa untuk anok kito wi tinggi sikit. Wi tinggi, khusyuk, tawajjuh, khuduk denge Allah. Kito khusyuk, makno anggoto kito tak bergerak. Khuduk, yakni kito merendahke diri. Tazallul kito raso aku ni hambo yang lekeh, hambo yang banyok berdoso. Ya Allah, aku ni berdoso ni. Mu wi anok pado aku, anok ku jadi tak berjuruh ni, ya Allah. Aku jaro yo tak molek, aku belo yo tak molek, aku asuh yo tak molek. Sebab ni ku berdoso, ya Allah. Ingat gitu, royak gitu kepado Allah Subhanahu wa Taala, kato, "Ya Allah, ambo ni isa doh, ambo ni saloh doh, sayo ni silap doh, ya Allah. Ambo raso ambo anok ambo ni tak keno doh, ya Allah. Gi pado jale lain, pado jale mu, ya Allah. Kami silap, ya Allah." Lepah pado tu, kito gambarkan Allah di dale hati. Lepah tu kito gambar rupo anok kito, misalnyo namo Muhammad, kito gambar anok kito ambik daripado kepalo suk kaki dio. Gambar hati, gambar hati. Gambarkan anok kito, tersila dan tergambar anok kito ambik daripado kepalo hinggo sapa ke ujung kaki dio. Lepah pado tu kito tersila dale hati kito, gambar dale hati kane. Gambar sebeloh hati kane yo. Ya Allah, mitok mu bukolah hati Muhammad ni. Mitok yo jadi ore baik, mitok yo jadi ore soleh, mitok yo jadi ore lemoh lembut, mitok yo jadi ore yang taat kepado ibu bapok, ya Allah. Gambar dale hati kiri, dale hati kane, gambar dale hati, dale hati kiri. Nah, gambar hati kito, gambar mato kito dale hati kito ni, gambar dale hati kane, yo mitok Tuhe buko hati dio, buko hidayah ke dio, buko jale come pado dio. Lepah tu gambar dale hati kiri, mitoklah Tuhe katuk jale tak baik bagi dio, jale anok yang tak jago, hati yo kerah, dengar tak dengar kato kito, dio jadi tak berjuruh, kito mitok Tuhe katuk, mitok Tuhe tutupkan hati dio. Ibu bapok cubolah tajribah tengok, insya-Allah banyok doh ambo wi kepado ore-ore Petani, semuo hok mereko, anok-anok mereko dekak dadah, dekak air ketung, dekak gapo semuo, hok setengoh bari tu duk ketar-ketar dak pemo pun ado, tengoh temai mutoh pun ado. Nah, mace-mace. Ha, lepah tu ibu bapok doh cubo kelik buat. Ambo nok royak ubat yang terakhir pado ibu bapok, kalu ibu bapok kelik buat, insya-Allah Allah Taala akan bagi pado ibu bapok. Ni ambo nok wi kepado ibu bapok, sebab ambo tak ado nok wi gapo, nok wi duit ibu bapok belana doh. Ambo pun tak ado. Ha, nok wi bendo-bendo lain pado ibu bapok tu, nah, mano tu, nah, ha, kemungkine ibu bapok tu tak perlu doh. Duk perlunyo kepado amalan-amalan, kepado ibadatan, taatan kepado Allah, supayo kito dapat buleh beramal di dunio ni selamat sapa ke akhirat. Kadar tu dulu pado male ni, ambo harap nah kemaafe kalu ado telanjut tem, dah, kalu kecek ambo ni, ha, sayo ni ado kasar lah. Baso tersinggung denge ore Malaysia ni, kecek kasar baso. Baso ore Petani ni, yo tak lembut sangat, tapi buleh dengar. Deh, tak ado lembut sangat kecek, neh, kecek bek. Ni kecek ore Petani biaso-biaso gini. Kalu ado kasar, ado gapo tu, ambo harap kemaafe lah daripado hujung rambut sapa hujung kaki, bik kane suk kiri nah, harap kemaafe semuo. Lepah tu ambo mitok, nah, ore-ore ni, ibu bapok semuo hok mari ke sini, ambo mitok selamat, mitok rahmat daripado Allah. Lepah tu mitok Tuhe capok dale hati ibu bapok kelik kepado Malaysia, baso lego weh hati, baso tene hati, baso suko weh, baso sururan wa marhab dah. Apo dio? Sururan lagi pulo wa farahan, yakni seronoknyo mari tengok Petani, lepah tu buleh kelik bendo-bendo baik kepado di Malaysia. Dah, walaupun tengok sikit-sikit tak apo doh. Ha, buleh tengok bendo-bendo molek, kelik Malaysia tu buleh bendo-bendo hok come-come. Bendo hok tak come so ambik. Di Petani kito bendo tak come, so kelik Malaysia ambik hok come-come. Tengok ulama-ulama. Lepah tu limo perkaro ore tengok tak ado keno buat amal. Deh, pertamo tengok Quran, tengok sajo Quran. Buleh pahalo. Tengok sajo. Tengok Quran sajo, tahu ni kau? Tak ado baco lagi, tak ado buko lagi, tengok Quran dakak gitu. Buleh pahalo doh. Saye Quran junjung weh. Tak ado buko baco lagi, bismillahirrahmanirrahim, dak lagi, buleh pahalo. Yang keduo, kito tengok gapo? Muko wajoh ibu bapok kito, lepah tu kito tengok denge kasih, denge syok, denge kasih saye, kito tengok ibu bapok, kucuk ibu bapok saye bo. Mako pahalo doh. Lepah tu Nabi kato, sapo yo tengok ore tuo mace ni, tengok denge kasih saye, denge syok ni, seolah-olah yo buat amal ibadat haji dan umrah. Pagi hari kito tengok mok. Pagi hari kito kelih mok tengok denge gapo? Denge syok, denge kasih saye. Tuhe wi doh pahalo umrah dan haji. Lepah tu, denge kito tak ado keno semaye, tak ado keno sedekoh, tengok muko ulamo pagi-pagi. Kalu kito tepi rumoh tok guru, tengok muko tok guru pagi-pagi. Buleh pahalo doh. Dah. Ha, gitu. Nok gi tengok bagi Kaabah tu jauh dah, jauh. Ha, gitu lebih kure, insya-Allah. Ha, lebih kure pado dah cukup male ni. Ha, lepah tu ambo kemaafe dah. Ha, insya-Allah kalu nok berhubung, insya-Allah dah. Ambo duk sini yo, duk di Nayu Bakok dah. Jugo tanyo memang tak apo dah. Lepah tu ambo tu ado buko ni lah, buko pondok sikit-sikit. Adolah budok 200-300. Nah, tepak ambo tu Pondok Pesing Lamo. Pondok Pesing Lamo dah duk kawase dekak ni, lebih kure sini ni, ha, sapa rumoh ambo tu lebih kure 10 kilo. Duk beloh lek ni, beloh lek jala, kat kedai Yala dah. Dah. Ha, dekat kedai Yala. Insya-Allah kalu ado ibu bapok kito ado perlu gapo, nok mitok tulung gapo, kalu lalu kok jale ado caping gapo, ha, talipon masuk ke ambo nok mitok tulung kereto bocor ko, kereto mapuh ko dah. Ha, buleh berhubung nge ambo. Ambo duk tengoh jale ni yo. Dah. Ha, insya-Allah kadar tu dulu kato wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا يا الله، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. إلهنا بجودك تقبل منا صلاتنا وقيامنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا تاما، واغفر لنا ذنوبنا عامة، ولا تعذبنا إلى يوم القيامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم جمعنا جمعا مرحوما، اللهم جمعنا جمعا مرحوما، اللهم جمعنا جمعا مرحوما. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأجدادنا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولأصحاب الحقوق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أحينا بحياة العلماء. اللهم أحينا بحياة العلماء. اللهم أحينا بحياة العلماء وأمتنا بموت الشهداء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم طول أمورنا وصحح أجسادنا وثبت إيماننا وأحسن أعمالنا وإلى الخير قربنا وإلى الخير قربنا وعن الشر أبعدنا واقض حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في دين ودنيانا. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا علوما نافعا وأرزاقا واسعة وأعمالا صالحة مقبولا وسعادة الدارين وحسن الخاتمة وأنت خير الرازقين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وفقهنا في الدين وعلمنا التأويل واجعلنا من العلماء العاملين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، ولا تؤاخذنا بالعذاب والجرائم يا حليم، وأسكنا يا سميع يا قريب جنة أعدت للمتقين، دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.